bên lơ mặt trời đang xê. Chak tiếng nhiều chơ binh cầm đồng. Lục thiêu tiếp thản khâu văn thản thiêu cha. Còn năn tiếp chân khâu văn sơn thiêu thầy. Thơ a xê pang. Theo nhà cha xê lễ. Xê au năng sông lễ họ vì giang. Xê au năng sông pang vì au. Điêu nạ khôn khéo lòng tam phủ chép tên. Bẹc nao mưa của nàng ngăn chép số. Cho nó đứng lên này. Chép bao số cho em cái kiểu mà tù. Chép bao đã biển cho sáng. Mê ốc khổ săn ràng. Mê thâu ốc qua đang nhét số. Ta khếp bơ pe đa pi lên tôi. Gần con ma kinh khẩu kia đa phù. Văn con ma ết a lu kê tôi. Cắp mơ na phù xì ni thếp. Lục bốc khó vi giang. Ôt thâu au qua đang sam đăm. Nong bốc cũng vi giang. Đang năm chai ni số. Tam tiếp tơ sam pi lên khúc. Nong bốc cũng lộc giang. Đang ơ tiêu nơ au qua đang nhét số. Đại nhị khếp cầu pi lên khúc. Văn con ma kinh khẩu a kết phu. Văn con ma ết a lu kết tôi. Nong bốc cũng vi giang. Đang năm chai ni số. 32 pi lăng lên tôi. Nong bốc cũng vi giang. Đang ơ tiêu nơ au qua đang học số. 22 pi lên tôi. Lan bốc cũng vi giang. Đang năm chai nhét số. Đang bốc cũng vi giang. Đang năm chai nhét số. Bữa nay mi chết số chết tên. Lục kiều lá tèo chết số dù lương thế mi khuyên. Chết tiên du đơn đồng mi hàn. Lục kiều cùng bên số đa khoa. Con làm cùng bên tên đã rồi. Lục kiều nắng khen xã lại mù. Con làm khen lương tây lại là không đại khai ơ. Khen xã tây ơ khai thủ công. Khen lương tây khăn không thủ tỷ. Thủ tỷ dù không hệ là son. Con son dù không hệ là sư. Thổ tỉ mà thăng thân, thổ tỉ mà bơ đường bơ sa châu pan. Mỗi ngày làm thế nào? Ô, con hỏi ô. Công sao mà khay tăng lang cho dòng. Công cuộc thì làm thế nào? Khay lô hơ lô kiểu sê pang. Cai tăng ơ binh quan con nam sê lê. Sê au rơ thong tham lê khẩn tăng. Sê au tong tam pang khẩn lô. Sê lê mơ khẩn khai sụp vong. Sê pang pay khẩn tăng sụp mang. Sụp vong mang pô thâu mân tai tham đang. Đang năm chai tham đăm. Văn con na cung năng ơi mi 1 văn 18 năm chung. Nau đảy 53 pi dú lăn đong a thi. Thổ tí ong au sing dá pay. Chào, chào nha. Còng sao ong hơ nai dá tấn. Thổ tí ơ dặp thẻm sảy pháp ốc thổ tí khong ai. Dặp thẻm cẩu sảy luông năng ốc còng sao pay sê lê ơi. Năng sê lê mơ nư. Năng sê pang mơ phá ơi. Năng sê khẩn căn phá căn loi. Năng sê khẩn căn loi căn phếc. Còng sao ong hơ sing dá pay. Thổ còng ong hơ nai dá tấn. Coi ma ét cóc tam lô. Còng sao ơi, ma ét pô tăng tăng. Chi linh nư con nam sê lê ơi. Tổ pay các con niệu phung sa. Nau pục phản ma chính mi đâu ơi. Nau pục coi mi nau khao ngai. Nau pục coi mi ngai khao. Tổ độc năng khen sa lai bưng. Con nam khen nương pay lai khong lai khai. Khen sa pay ốc bắc đinh kê mê đinh su. Các quân quan nhà lính. Đêm tấn bay lỗ ngày tấn ba. Khỏi mà mơ đường lắng mơ xã cho quan. Khỏi mà là khay tan chỗ dòng. Khay lô hơ lô khiêu sê pang. Khay tăng hơ vinh quan con nằm sê lê. Sê au năng song lê họ vi giang. Sê au năng tòng pang vi ơi. Tổ pay các con niệu phung sa. Nau pục phản ma khỏi mi lâu ơi. Nau pục khỏi mi lâu khao ngai. Nau pục ching mi ngai khao. Lục kiều năng khen sa lai bưng. Con nam khen nương pay lai khong lai khai. Khen sa mơ khao khai ta wa quân. Khen nương khao linh chang gỗ bếp. Chào cháu nha. Cái này đi làm không Dũng, chị Dũng ơi? Gỗ bếp họ vi giang. Mơ tao quân vi họ. Gỗ bếp ơi khíp văn văn đay mang. Cả khốp văn đay đay. Tham ngột á, văn đay văn số cẩu tai đay. Nà pục số 10 cung tai đay tai lý ơ. Lục bốc du tu tợ sắp pang. Lục Dản đu thêng dản sắp lê khắt. Sắp pau song sam lê khân tang. Sắp pau song sam pang khân lô. Tổ pay các con liệu phung sa. Nơ pục phản mà khỏi mi lẩu ai. Nơ pục khỏi mi lẩu khao ngai. Nơ pục khỏi mi lẩu khao ngai. Nơ pục khỏi mi ngai khao hư. Nơ pục khỏi mi ngai khao hư. Lợp kiều năng khiên sa lai bưng. Khiên bưng pay lai khong lai khai. Khiên bưng pay lai khong lai khai. Khiên sa pay lai khai vui châm. Khiên sa pay lai khai vui châm. Khiên bưng pay lai khong vui qua. Pay lai khong vui qua. Khiên sa mơ tới phủ đăm cha. Mơ tới phủ đăm cha. Khiên bưng pay khâu mương đăm tô. Bưng pay lai mương đăm tô. Cốc lầu mi ô chỗ mi say. Mi ô chỗ mi say. Khiên pháp bảo mi say. Pháp bảo mi say. Mộ linh ngả linh lầu mi lẻo. Lầu mi lẻo. Mọi đăm pi đăm nong. Mọi đăm pi đăm nong. Mọi đăm mộ đăm mang. Đúng rồi. Đăm lục thêm đăm lan. Đăm lan thêm đăm nữ. Mọi cô đăm sam môn chết phết đu phăn mộ hỏi ma. Sam chết phết đu phăn san nòi lai. Nòi ma năng chu kỉ kin sa. Ôi ma năng song tai kin na năm. Kin năm khỏi mơ đương mơ sa chỏ quan. Kin sa ma khay tang chỏ dòng. Khay lô hơ binh chu xê pang. Khay tang hơ binh quan con năm xê lê. Xê au lê sốc vong. Xê au pang sốc mang ơi. Sốc au năng bong mang pô pên. Sốc au năng bong ngôn pô thầu. Pô thầu bi giang. Pô chao pa đang sắm đậm. Văn con ná nhị ngột văn khế pét lâm chung. Đảy 53 pi dú lơ na đòng Hà Tỉ ơi. Mọi pô đăm ơi năng chúc ỉ kin sa. Cha khen năng sang a tai kin năng. Lục bò khâu e ra thảy sang song. Lục cơn nao e ra khon sang đảy ơi. Lăng au khăn ta tàu pay sao. Lăng au khăn ta nư pay bót. Lăng au khăn kêng tăm pay đinh. Lăng au khăn kêng sung pay pắt. Dắt thêm tang mi cụ khảo ngai. Dắt thêm tang mi ngai khảo. Khen sa lai mương. Pay lai khong lai khai. Chào thầy Phú á. Au kêu lộc tông chữ, pa măng, tắc tạo linh hồn. Au kêu lộc khỏi mà bơ đường bơ xã chào quan. Mà khay tang chào dòng kêu ăn sẽ tê au lông mai hên ông. Ăn tê au lông hên bà sinh mình mai. Khay lô hơ binh chu xê pang. Khay tang hơ binh quan con a nam xê lê. Đê đê. Tổ pay khả con liệu phung sa. Hổ lộc ơi, nau pục phản ma coi mi lẩu. Nau pục năng mi tức mu thảo. Nau pục năng mi bão mu lùng. kê mà khảu thưng. Nẳng mì mù lông mà khảu hư. Khen xã lai mưng. Khen nương pay lai không lai khai. Khen xã mơ tới phủ nang lông. Khen nương pay cà la mương nang tay. Khay nang lau căn kết. Khay nang ơi 10 văn văn này mà. Pà cốc văn này đây. Văn này tài đây thêm tài lì. Lục bộc súng tu tận sắp bàn. Lục đang lục thành rằng sắp lì đấy, thì lại đây bảo này. Sắp bao năng khiêu lệ đai lệ khẩn tang. Sắp bao song sam pang khẩn lô. Tổ pay cá con liệu phung sa. Lảu pụk phản mà coi mi lảu. Coi mi lảu khao ngai. Coi mi ngai khao hư. Lục khiêu năng khen xã lai bưng. Khen pay lai không lai khai. Sa năng tăm phu ba sinh. Khen nương khảu đinh cơ ba đê. Ba đê họ vi giang. Ơ căn sinh nhị số, ai à, phải tăm tip, tăm pì đến tôi. Ba đê. Ơ, nô thử bưng đê lòng nè. Ba đê cung ơi họ nốc giang. Đây, căn sinh, sắp năm đi. Song ba đê hân chang lòng tam phủ kham pang. Chang ngân lòng ai vàng kham lễ. Khỏi kham mau đai lễ à thục tha. Nó ơi, chang dên du nư lươn nào đuổi à. Khỏi kham. Lục khiêu năng khen xã là vừa qua. Bên kia không có con dưa hoa chuối em ơi. Con năng khen đường bà đa rồi. Lục khiêu cảm mò khai à sắp mình. Chào Diệp nha, Diệp ơi, bố mày đi luôn à, đến 19 mà nó không bảo mày à? Ua bớt đăng người căm ọc tăng sắp mà. Sắp bao tinh tinh mi đảy phăm phung pay ốc tại tô păng. Tiếng đàn bố đảy phăm phung pay ốc không tô tỉ. Ôi, chết đấy. Chết nắng rồi còn đội cái mũ kia nữa, xong rồi lại đuôi cái mũ côn ấy, đúng chung là chung rồi lại. Sắp bao tinh tinh bố đảy phăm phung mơ khâu khai năng ơi, tạo bạc đinh kê ốc mẹ đinh su. Mà con ở nhà. Là. Ồ. Ê, không bảo à. Bạc đinh kê mẹ đinh su lô tăng cần tăng mi lô đảy pay. Xưa ông làm ở Lạng Sơn em, cháu ơi. Tăng cần tăng mi tăng đảy pay. Mai đi theo sư ông không? Đi làm ở Bắc Tảo nha. Ở Bắc Tảo ấy. Nè. Sắp bao tinh tinh bố đảy phăm phung. Nhà phải sư ông được ít tiền lắm đấy, chỉ có 100 tiền xăng thôi. Biết không? Đi với bố nhiều tiền không biết đi. Sắp bao tinh tinh bố đảy phăm phung ở khâu khai năng ở đăm chan. Mi đảy phăm phung pay khảu mường năm tô đúng à. Đi vào Bắc Tàu đi đến Sương về đến Đồng Mỏ là gọi. Sắp páo tinh tinh đi đảy phăm phung pay ốc đi lốc lung. Đảy tô đảy phăm phung pay khả nả mường ông khế ơi. À, ok luôn. 100 đi là ok luôn. Đi nha. Mày đi thật nè. Sắp páo tinh tinh bô đảy phăm phung bơ khân ti nang à lu. Phăm phung pay khả nả mường nang Tây. Lộc kiều khăm mã ắp khôn ngăn. Khôn nòm sạp lơ san khôn kheo. Sạp páo tinh tinh bô đảy phăm phung khảu ba sinh. Đảy phăm phung khảu ba đa đê. Cái đèn nó ở đây còn có hai cái à? Điện cái gì? Nhà em này nó có đèn đấy đây. Ác xê pang. Còn năm sắp lơ san xê đê. Sắp páo tinh tinh đi đảy phăm phung khảu ba sinh. Vả thì vậy. Chào tu lán lô vả thì vậy. Au tinh tinh bô đảy phăm phung khảu a mu va. Lộc kiều sắp mã ắp khôn ngăn. Mã ác khảu khôn ác kheo xê pang. Ăn cơn lộc kiều cũng sẵn khay. Ăn cơn lộc kiều sẵn pháp cũng tài đây. Ăn cơn lộc kiều sẵn pháp mì phản say. Lộc kiều sắp mã ác đa qua. Kiều nào khôn khiêu lòng đa đa ngang. Kiều nào khôn khiêu lòng đa đa ngang. Bánh nào mơ có lòng vàng có lòng tê. Kiều nào khôn khiêu lòng khang đang. Kiều nào khôn khiêu lòng khang đang. Bánh nào mơ có lòng vàng có lòng tê. Khôn khiêu lòng đang tiêu vàng khôn đang. Khôn khiêu lòng đang tiêu vàng khôn đang. Đây. Ván vi tăng tịp nọng căng đang. Ván vi tăng tịp nọng căng đang. Năn nọ thi thi ma nang căng tơ. Căng tơ dai khảu, căng dai khảu pay mưa năm bên a pang. Căng tơ dai khảu, căng dai khảu pay mưa năm bên a pang. Căng cương tên. Căng tơ dai băm, căng dai băm mưa kêu. Căng tơ dai sặc bông, căng dai sặc bông mưa đon. Căng tơ ca pay la thịt bô phên. Căng tơ ca na năm bô dăm. Căng tơ ca na năm bô dăm. Căng tơ ca lơ săm mi pay. Căng tơ bọc sư lăm pọt lâu. Căng tơ bọc sư lăm pọt lâu. Căng tơ bọc pọt tam. Căng tơ bọc sư lăm mình. tắt. Đảy pên phả pả pay mương. Pay tham ban a kin dư. Pay ken a ba thi khong ơi. Pay kin dốc thi phung. Pay kin kê ba la lăm thi sư. Cang cân lòng cang thở bạc bàn. Lòng cang bạc phôi lòng kêng đủ. Kêng thi sỏi mỏi văn. Kêng thi na đảy sông na thở pay mương. Khai nay nam cang a thở vư sông. Con xa tới vườn chanh nhị đào. Sơi xa câu đa đa nạ thủ công. Đô tị du a khẩu khẩu khẩu. Đô tị du khôn hịn là. Khôn hịn. Đô tị du khôn hịn là. Khôn hịn. Khôn hịn. Đô tị ba tăn thân đôi mày. Đô tị ba tăn thân đôi mày, con sao mà sơi pay đôi hiếu. Sa nay cang đô a hiếu pao ca. Khen sa khâu bộ đội than kin. Khen sa khâu bay cắp tăm roi. Lọt mơ khâu nhà chợ lùm lao. Khen đường khâu thái ca chào na chào. Tới linh chào cọc ngàn. Chào cọc ngàn, tới sơn tràng công số. Hương sinh đòn dấu na là điện nơi. Đòn dấu na điện nơi, đâu mà chọn chớ người vương hoa. Quả sa long năng cặp a lịt tổ sư. Sa long năng cặp lịt tổ sư, nam thiên sinh kê bị kháng tướng. Chấm vẹt long khong a bưng cao lên. Chấm vẹt long khong bưng cao lên. Bưng sa sinh khong. Pháp tê a pháp lu. Sa sinh tòng tăm tên a long. Pháp chết tòng pháp tê thay lu. Sa sinh tòng tăm tên long. Pháp chết tòng pháp tê thiên lu. Ngồi ngả chả pháp long đảo mà thăm thân đôi là bay. Pháp long đảo mà thăm thân đôi mày. Ngồi ngả chả say măng đảo say say bay đôi hiếu. Chả pháp phung khử na bố thư tăng na bay. Chả pháp phung khử na bố thư tăng bay. Chả thay phung nam tiền. Nó đi khi nam tiền tăng phải. Lục kiêu năng tăng phải mi đầy. Lục kiêu mơ tăng phải mi đầy. Con nằm mơ tăng phải mi đa. Chả pháp phung khử na lý thư tham phần. Chả pháp phung khử na lý thư tham phần. Chả thay phung nam tiền. Nó đi khi nam tiền tam son. Lục kiêu bố giám lý chả pháp a tham phần. Lục kiêu bố giám lý chả pháp tham phần. Con nam bố giám lý chả thay tham son. Tắt nảy mơ nam a tiền thành ra ơi. Tiền thành ra, bà nảy mơn sinh tưng, con nảy mơn sinh tưng. Sinh sa sinh tưng. Dặt dô bản tắt đi đi, nảy khay cu song tai ngay ngay ơi. Sắp bơi du chu pi khửn sa, khay lau du song tai khửn lau ơi. Khửn lau theo tay tơ se pa, khửn sa theo nhà cha se lê. Se đảy lê coi ma, se đảy pang coi lai. Pang coi lai. Bát đảy mơ năm tiên thành ra. Bát đảy mơ năm tiên thành ra, bát đảy mong sinh khân, không đảy mơ năm tiên đuôi đô. Tơ lộc sinh khân pơp nàng ơ a. Nàng a du lư phả lư bân. Nàng a du lư phả lư bân, nàng a du lư phả lư bân, nàng a du lư bân lông tơi. Lông tam ma tem ơ đầu. Tem mạc sa ơ mạc khiêu sao. Lép mưa đa phung thi. Ai nạo ma neng chảu keng thưng. Ma neng chảu keng thưng, ma neng. Kể nó thế này. Sa nong tam tip nong thư lưng. Nong ơi ma thư thê pa pay mưng. Cái này nó mát mát. Bát nảy mơ năm tiên thành ra. Thơ lô sinh long khip thảy, sinh long bô chang ngạ bản quân. Lục kêu sinh long bô chang ngại bản bình. Hả? Sai đơ. Ôi, sinh long bô chang ngại bản quan. Au đá ma cắm ma la, au dính ma cắm ma la. Bô ơi ma bản kê cho a nam. Bản ơi đai lục điệu song ăn. Song toi kim kết ma tem ơ đang. Song toi kim kết ma tem đang, song toi kim quang ma tem sang. Sạc lục sư mi a quang. Sạc lục sư mi quang, đang ơ na con na mi quê. Lục kêu mi kim kết tem ơ đang. Chào Hiếu nha. Kim kết tem đang, con na mi kim quang tem sang. Lục kêu mi kim kết se a pang. Lục kêu mi kim kết se pang, con na mi kim quang se lê. Se au thong sam lê hô vi giang. Se au thong sam lê hô vi giang. Se au thong sam pang vi hô. Se au lê sụp vòng. Se au lê sụp vòng, se au pang sụp hôn. Bát nảy mơ năm tiên thành ra. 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 Lục kêu sinh long sam sip thảy căn kê. Lục kêu sinh long sam sip thảy căn kê. Con năm sinh long pet sip thảy quan năm. Thảy căn kê thân na thông. Thảy căn kê thân thông na cha gạo con linh mô. Thảy căn kê pa na đăm. Thảy căn kê na đăm cha gạo con na máy. Sinh thảy ma kinh sam tâm lê cư. Sinh thảy ma kinh sam tâm lê. Kinh lệch na ư lệch păm đang. Kinh lệch na ư lệch păm ma đang. Kinh cang na ư cang păm linh. Kinh cang na ư cang păm linh. Lệch na đai păm linh lục nam. Lệch na đai păm linh lục nam. Kinh cang na đai păm cang na lục hiếu. Kinh lệch ma phu thở pay mương. Ôi, con có mà con đi không kịp. Con không chê bà chỉ đi theo, nhưng mà con đi còn chưa kịp. Bát nảy mơ năm tiên thành ra. Thơ lô. Dốc sính nong cang pính mả đai song. Dốc kiêu đêm lòng cang pính mả đồng vương. Pính mả dô a bản đúc sung. Pính mả mả đô kẻn tư chi. Đa kơ năng bay ô căm mả lăng. Ơi, yếp pay đi mi si nong ơi. Đa bay ô a căm theo. Nông sính tay lòng thư tàu may ngán. Thư lục sính tay lòng thư tàu ô may a khang con không chi. Cho con đi theo con. Cho con đi theo con. Ôi giời ơi, con hết lọc thế nào nữa, con ơi. Nếu mà con không chia bảo sao thì cứ mình là kết nghĩa bà cháu thôi. Phẩm này mà phẩm nà. Pha nà, chàng mướn mẹ trước chứ. Bắt mẹ trước đi. Trước đây. Đất mi nà sau bộ lao tai. Lấy cái thắp với ta lên đi. Đi tộc lòng à mường ta giặc lấy cái thằng thắp đi ông à. Vì siêu sư khâu mà cả tự khung. Lấy dao ra. Bạn này bạt ăn cú mê mình cả mày. Pính mả năng thôn thục thôn thảo. Ở đây là mở bản thi thôi. Đặt này mở năm tiền thành giả. Lục bước chân khảu pắc tặng phủ trà, bà làm ở dưới cầu Sài Hồ thôi. Không phải yên chết đâu. Chà ơi, lòng bên phê bư đầy. Bạt này mở năm tiền thành giả. Xuống đây Hiếu ơi. Xin tương tay khẩn lương khai thác. Bạt ma khóc cô ngân khao sắc. Tiêu ao tông tăm mừng cọp pháp. Tiêu ao tông tăm mừng cọp pháp. Con nam tiêu ao thi ha ba cọp tay. Xuống này bắt từng cái ấy. Tiêu ao tông tăm mừng bình ác. Lấy cái cầu kia ra bắt từng cái vào. Đấy. Cái của anh trai của nó 33 tuổi trước. Hỏi gia đình đi. Tiêu ao tông tăm mừng xây tàu. Hả? Điểm mình đi à, sườn của bạn. Anh trai trước. Cái đấy, cái đầu trở xuống rồi con ơi. Cái đầu trở lên này, đây cái trong tay của con chả đầu trở xuống à. Đây, cho cái đây cái đầu trở lên chứ. Ngon quá, cái thằng ngon lắm. ưng mă phúc pô nô tê na chưng ơi a. Bình nhà na chả tấn con. Mà a kéo a li li. Mà a kên nhà ôn du tông nạy can mà. Lục kéo au khâu thok poi lu. Poi mơ các bình luồng sư qua. Ôi bình mà là thầy cha nông thắc không mà bạn. Ôi mơ các bình mà là con nam. Bình thầy cha ngư nông ơi. Ôi bình mà con liêu à xin lùng. Ôi mơ các bình mà con liêu lên lùng. Ôi mơ các bình quần con hàng tên tay. Tướng mạ phúc pô lô tên chư ơi. Chang dêng hả, chang dêng hồ lọc mai bơ mi để tắt bơ. Mà a kêu à, đi, đi, au kê kẹo, kê khẩu nu bên lòng hồ lọc rồi hả, mình. Mà a kêu ăn bảy hàng ba. Mà a kêu ăn bảy pên su. Tu thay đổi, tu thay ra su. Kêu sắp a bô đã nhung tâm. Thôi cái nha. Mà ác mi nhôn nhạo tắc tên. Lục kêu sắp mà ác đa qua được. Chuẩn bị đi ra ngoài rồi, mà nè, để sang tôm, để tôm quần thu mu tôm để sang. Kêu khăm mò khai chép ư. Chép bao thăm mò xe cả nhà bu. Ôm sư thăm cân bê. Chào con nha. Khi sư khẩu na sắc. Lục thiểu tộc sư pha ba đẩy ma. Tộc cao sư keo pảy lai lắc. Keo mi sư xe cả che bưng. Chép bao cô à kim ngân. Chép bao ngân xin bác. Vang bác nọng bốc họ vì giang đảng cha Giê-xu. Nọng bốc họ lộc giang ngầu qua đang nhịp số, thòng phu si nhị thêm. Vì vang bác cả xê pa. Lục sai quân. Sai mơ các quân quan linh sĩ. Chép bao năng tam pò khương sa. Chép bao năm tên kỵ giải vang. Chép bao năng thong Phật phai á. Bang phai mơ khân khai cầu yên. Chép lộc. lông phê đa lảu lông. Chếp lông pết lảu lông, chếp lông phum lảu đao, chếp lông páo lảu an, chếp lông tô khảu pan. Song có cao đến mình bị không ăn chốc này, au tong mà lòng, au xì mà lòng đuổi. Chếp lông cô a kim ngân. Chếp lông cô kim ngân, chếp au kỉ đuôi mầm vàng ba. Chếp lông a ngân xin pang. Chếp lông ngân xin pa, chếp au kỉ vàng ba xin cân na, chếp au cô kim ngân xin pa. Chếp au nẳng thư phơ cả lòng thêm. Chếp au nẳng thư phơ lòng thêm, thư keo mơ thư đèn lòng đôi. Chếp au nẳng eng tai thầy thân. Chếp au nẳng eng tai thầy thân, chếp au cô eng nhận thầy a. Chếp lông cốc khảu an. Chếp lông cốc khảu an, chếp lông ban chê chay. Chếp tứ phúc liền pha. Chếp tứ phúc liền pha, chếp tứ đà đến nó. Chếp au vòng đen thêm vòng đào. Chếp au nhăng vòng đen vòng đào, chếp au nhăng vòng đào đủ đưa, chếp au nhăng vòng đen đủ đầy. Ăn đeo thằng tong mà lòng ơi, nẳng đủ đầy a ba sinh. Vòng đào mà đủ đầy ba sinh, vòng đen mà đủ đưa ba đê. Chếp au tong tam mặn đơn ngã thị phương. Tam ngã thị phương, chếp au thị a ăn đơn luồng thị ba. Chếp khó bạc khó bạc a ba sinh. Khó bạc ba sinh, chếp au cô kim mơ có ngân ba đê. Chếp au nẳng thong đai lệ ba sinh. Chếp au thong đai lệ ba sinh, chếp au thong có lòng ninh là ba đê. Chếp au thong ma ác ba sinh. Chếp au thong ma ác ba sinh, chếp au thong lơ kim ba đê. Chếp au thong nẳng hậu nẳng ha căn sinh. Chếp au thong nẳng hậu nẳng ha căn sinh, chếp au thong nẳng gươm mà cánh cửa cánh ngõ ba đê. Chếp au song tai chúc. Chếp au nẳng song tai chúc đi quan sinh. Nong ơi, mi tô pay hủ sang. Chếp ba đê. Chếp au nẳng đôi thùng đôi sổ căn sinh. Chếp au thong đôi thùng đôi sổ căn sinh, chếp au thong chung vai ba đê. Chếp au nẳng pet cay ba sinh. Chếp au nẳng pet cay ba sinh, chếp au nhăng mũ vai ba đê. Chếp au nẳng tung mộ lên kiêng. Chếp au nhăng tung mộ lên kiêng, chếp au nhăng tứ kiêng lên nê. Chếp au nẳng dây dễ ba ba sinh. Chếp au nhăng mâm tàu ba đê. Chếp au nẳng tivi tủ lạnh máy giặt ba sinh. Chếp au nhăng tivi tủ lạnh máy giặt ba sinh. Chếp au nhăng đúng người điều hòa ba đê. Chếp au nhăng thương ban ba sinh, chếp au nhăng điều hòa ba đê. Ba sinh điều hòa. Chếp au nẳng thương ban ba sinh, chếp au nẳng điều hòa ba đê. Chếp au nẳng khen tơ đa ba sinh. Chếp au thong kiếm tớt ba sinh, chếp au thong dao gươm ba đê. Chếp au thong mũ mần nạ tăng chong. Chếp au thong mũ mần tăng chong, chếp au thong mũ mong ba đê. Chếp au thong cây choi a ba sinh. Chếp au thong cây choi ba sinh, chếp au thong cây kim ba đê. Mực đâu. Chếp au nẳng ơi a, bơ nẳng tham tháp nha. Chếp bơ nhăng lông tham tháp nha, chếp bơ nhăng lông ma tháp phân. Chếp au nẳng đai lê a mù luông. Chếp au nhăng đai lê mù luông, chếp au nhăng đai pang mù kê. Mù kê mơ khân khai a păng công. Mù kê mơ khân khai păng công, mù luông phải khân công la ngai. Nẳng đai thong a ba sinh. Nẳng đai thong ba sinh, păng mơ thong công sinh ba đê. Ba đê o la vi lang. Ba đê o vi lang, mơ quan sinh nhi số, tam thịt tam vi la liên tôi. Ba đê o la lộc giang. Ba đê o lộc giang, mơ quan sinh nhân số. À, pay au đảy đảy à. Đảy cọ bốc mà đâu. Au cọ bốc mà vậy, au cọ bốc mà tức lòng cọ thùng năm ấy. Cọ vươn bốc, pay au bốc vậy, pay au bốc vậy này. Chếp nẳng, mi pay hủ tê nê, mà tăng mi nê. Chếp mơ nẳng cau vang ngả tếp lăng. Chếp mơ nẳng cau vang tếp lăng, chếp mơ cau kinh cau ngân pay khân tăng. Chếp au nẳng phai khay a đon khăn. Tức lòng song phai đây. Phai khay đon khăn, chếp au nhăng phai đăm đon vi. Đon vi au chết sổ cho nghiêm. Đon vi au chết sổ cho nghiêm. Chếp ꞌmứa nẳng lòng khả dả băm pang ꞌnọng ơi. Au cứ cô bóc su tỏng nả tỏng hẻng đê ꞌnị, au nhả ꞌmứng. Ngắn này sư bóc kìa, có hoa hồng ơi. À, có hoa hồng tốt lắm, đi cắm xuống cái lọ đi, lọ nước đấy. Có cái lọ hoa không? Mình có lọ hoa không? À, cái lọ hoa. Ừ. Chếp ꞌmứa thăm tỏng nả. Chếp ꞌmứa tỏng nả ꞌmứa bươn, chếp au hả tỏng bươn. Chếp ꞌmứa nẳng pét hả cả tai tang. Pét tang tai lô lòng cáu bang đon khuăn. Tô pét tô cáy khảu ꞌmá chắng đi. Chếp au nẳng ơi, nẳng khôn mảy pay tang. Chếp au cáu bươn bók cả sung ꞌmá. Sung khảu ꞌnọng bók ꞌcọ ꞌvi đang ꞌnặm ꞌchái ꞌNgị-xu. Chếp au cáu đaư đi song ăn. Khảu ꞌnọng bók ꞌcọ ꞌvi đang au ꞌquá đang lăng hốc su. Ê, con ngắn này đi, con ngắn này sắp đi thủ công mà. Hai con ngắn đi thủ công, ba con ngắn đi thủ công. Au pay thủ công ꞌhế ꞌcón ꞌnhá ꞌmá tau ꞌlẹo ꞌcọ tau té song cai tốn tu lục báo tau, nhưng mà săng đảy ꞌnớ au pay hết thủ công ꞌcón. ꞌLẹo mượt ꞌnặn ꞌnị, mượt ꞌnặn ꞌnị. Au lấy một cái đầu này, ba con gà này. Hai cái chiếu này. Tầm sáu bảy cái mâm, sáu bảy cái mâm, sáu bảy cái bát, 10 cái bát đi. Bốn cái mâm, năm cái mâm. Xong rồi chén nữa. Chén nữa. Ôi, chỗ nào ngồi, cái chỗ nào mâm đỡ. Khảu ꞌva đê kin ngai, khảu ꞌmú ꞌva kin lẩu. Khảu ꞌva đê kin ngai, khảu ꞌmú ꞌva kin lẩu. Chếp ꞌnọng ꞌchoi tang cắp, au pay hăm băn đa song. Chếp ꞌnọng ꞌchoi tang cắp, chếp ꞌnọng ꞌmặc tang ꞌvi. Chếp ꞌnọng dảu cơi sắc. Chếp ꞌnọng dảu cơi sắc, chếp ꞌnọng đi đâu ꞌmặc cơi son, dảu lòng ꞌmưa cau son cơi dảu. Chếp au nẳng kem nhẹ, chếp au nẳng tui kẻo tui thương. Chếp au nẳng tui kẻo tui thương. ꞌPi ꞌnọng dú lương thê lòng thương. ꞌPi ꞌnọng dú lương thê lòng thương, anh em cô hàng dú lương lòng thương đê. ꞌPi ꞌnọng ꞌmí tui kẻo tai ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ꞌmí tui